Адам? ХӀара адамийн бер ду? Адама? Дуьххьара гуш ду. Цуьнан тӀехь хӀумма а ма яц. Схьало сан иччо. И адамийн бер хӀинца тхан ду. Ахьа хӀун дуьйцу? Хьо ца кхета? Ас боху хьоьга, Эшарханс. Амма хӀинца ас, Ракшас, боху хьоьга, бер сан ду, кхин цхьанне а дац. Ткъа хӀинца дӀагӀо, ас хьайна хӀума далле. Хьовсар ду вай, Араданго кхеташонан берда тӀехь хӀун олу. Джунглеша а хӀун олу, хьовсар ду вай. Иштта хила лакха хиллий адамийн бер? Шен доьзалехь адам ду аьлла, дозалла дан йиш хиллий хӀинццалц цхьанна а берза? Суна цкъа хезна иштаниг. Ткъа Шархан бакъ лоь, кхеташонна гайта дезий? Хьажахь цуьнга кхиссалуш, пхийтта санна. ХӀа, пхийтта санна. Маугли! Ас хьоьга Маугли эр ду-кх. Маугли! Маугли! Амма Араданго хӀун эр ду те? Берзалошна цхьаьна дехаш адаман бер ду. Тхан бала бац. Бала бац, бала бац, бала бац. Адам бер, адам бер, адам бер, адам бер, хьовсал, хьовсал, адам бер, адам бер, адам бер, хьовсал, хьовсал, адам бер, адам бер. Сзади, сзади! Сзади, сзади, сзади! Вай, вай, вай. Фух, вай. Берзалош юкъахь адаман бер ду. Маугли ю цуьнан цӀе. Адам ду иза. Хилча хӀун ду? Муха хӀун ду? Яа ду-кх вайна. ГӀовгӀа хӀунда йо ахь? О, исбаьхьа Багира! Хьо лоьхуш вара-кх со. Муха хета хьуна, берзалойн доьзалехь адам ду-кх дехаш? Адам а? И ма тамашийна хӀума ду. И стенгара даьлла? Шира хан ижо ю и. Мох! И къизниг юха адамаш долуш ву, хӀа? Схьадийца соьга. Кхузахула дӀа зуда Ӏамъяхана. Нийса лар эцна, и хьалха схьакарийначунна Берзалоша шайна юккъе адам хьаэцна. Адам хьаэцна. Ас иза хьалаха элира, схьалаца ца элира. Дика ла ца дугӀу аша цкъа. Масозза ала деза? Берзалоша адам. Берзалош! Шу маьрша къам ду! Амма шуна юккъера цхьана доьзало адам тӀелаьцна. Эхь ду-кх, Ӏаржо ю! Меллаш, меллаш! Аса боху, эхь ду иза. Иштта дан мегаш ду-кх? Вайна юккъехь нах хила мегаш бац. Тера ду, совцал цӀахь. Арданган кхето шуна аьлларг хир ду. Бохуш бу, бохуш бу! Суна хетарехь. Дика хьовсалаш, берзалой. ТӀаккха дика таллархой бу-кх. Адам ма ду цаьрца. Со цуьнан дуьхьал ву. Дика таллархой бу, амма адам шен арданга юкъа дӀадаха деза. Адамана гӀо хьадо, кхин хьан олу цунах лаьцна? Кхин хьан хӀун олу адамийн берах лаьцна? И сайн жу ю. Схьало и. Адаме гӀо хьадоккху тӀаккха. Ас и долуьйтур дац, бер дийна дуьсур долуш ду. ХӀара сан тӀаьххьара тӀом хилахь, тӀаккха а со летар ю. Шу кхеттий? Адам бер мангали, ас берахь гӀо доккхур ду. Цо пайда боьхур бу Арданган. Ас айса кхиавор ву и. И сан йижо ю. Бало воцург кхин цхьа а вуй? Схьало и. Акела. Хьо маьрша Арданга. Дагадаийти вай джунглин низамо хӀун боху вайга? ХӀора шегахь, и ду джунглин низам. ХӀора шегахь. ХӀора шегахь, иза боху, иза боху. ДӀасахьовца, меллаша, шуна хӀун хилла? Шархани, цуьнан хьадолчу чагӀалкхий бакъ хета шуна? Бакъ ду. Нийса-м боху цо. Нийса-м боху цо. Бакъдерг бакъ хила деза. Нийса ду-кх иза. Джунглин низамо боху: берийн дахар вай лиъча эца йиш йолуш ду. Ала, Багира! Ала, Багира! Ала, Багира! Сту белча тоьур ду цуьнах. Низам иштта бу. Низам бу иштта. Ас и сту лур бу цуьнах. ХӀун олу аш, берзалой? ДӀавитийша, суна-м новкъа вац иза. Иштта малхо вуттур ву и. Ло ма-диллинехь лийр вара иза, амма сту тенгахь бу, Багира? Хьуьллахь, лаха йистехь. Со хӀинца цхьана минотан, уьш тенга бахана, хьаьжжина хьавогӀу со. Маугли Арданга юккъехь вита. Дика кхин велахь иза. Дика ду. Соьх вер вац и. Ӏеха хьайна, Ӏеха. Цхьа де догӀур ду, цо хьан мекхаш ийзош. Я суна адамаш дика ца девза.